Maria Jesus kweni yaru wamba. Hangis pak sisa Augustus Romna jambu indundra. Where ranting get member to one back when to work. Ngura angwa get met yermele ilenguru ngurasi nyingamba vya serikio. Joseph Maria wagre ne seret batembru Bethlehem natik. Joseph sagung get manat. Digun kwal King David warembra angwa ngega. Brem Bethlehem bat bari birte ne Maria negenyan kutubu disasabu yak. Yanmbate kwange ntutawa mereka pende pinne. Vitabi embrin jolim barenge ngura. Ura kwaitene ipma sentene negenkumanyan yaruamba. Nyan kretene jolim bale yuwi katinde mi aumba nanda. Wengi gan sipsi wagre tunimba tikut detendun kona wataganya yak. Kona yang wiya kasak du watagara tendeng kapa. Lagad ne morun dainte bagat yebukwak. Bukwan detendun godna wataganyan dewa wak. Wagamere gan gura jambunya ka sabu. David nang ke temamba. Gurgo kure yambu ya mabuna duga. Daga betue jori baru iwi katnda wan mi yaumba ndakwa. Wandete wende sipsip wagre tunimba yibut kure yilende bu. Joseph br Maria nyan mi yaumba kwantete br wagre rak. Bethlehem ba. Sipsip na wasugunumba ay wende yile saka. Godna wataganyan wantum nyaget. Molsoli yende ngam. Maria angi wal kwentum waini Europe. Dagda wal ka sawu gatigyo. Tampanak sira bitik paat ngatundete de nyan kariyele sepakataknak. Vengi nyan de ndegise Jesus de kaik. Godna wataganyan wasimbrantang se. Dumi bitik nyan ngatundete Joseph br Maria Jerusalem na diar malayik. Nyam yopi bitik kure ilem br godna kai vetukwan nembat karyabik. De vengi wapi kure de mundut quick. Along godna gai botum bertendu nak abandu Simeon yaibak. Simeon Israel basaguna wal ubenditek. Godna wagan duwe torombo yain duwa. Mene asikana kya kamani. Israel jambi ranang bunyan sagundi tebe kya kamani. Simeon Jesus kwe tambam kure duwa. God mundu waiman kepuga. Luwai titi nyangit nyang kindi atemini babatuan. Anpa kiaga lo tundite kya tu. Molsolu wale. Upatiakne Maria kwe wen duwa. Kindi nyam kinyambula Israel nang kabre kudulinge ngi yigan kasokende. Ndege wasar kundi wakende. Yina mauli batik ndai yorok ngi agi. Maria waren Joseph malum gen waimbru kutu yoro.